Beli apa teh kepenekin mai? Eh, montor icang uli Buleleng. Penek montor. Penek montor Isuzu. Oh, ané barak to. Oh, ané barak to uli Buleleng. Dot ati ngaturang ayah ke Beringkit. Beringkit yang mana? Ubud kéto sing. Pak, tiang ada nih ngantek ke Wiros, gitu. Oh. Wénten pompa bensin rika di Wiros, pang tiang aluh nyebrang meneng kauh. Benar. Ini ampun bapak, gitu. Jong kepenekin dogén. Wih. Nyeluksuk di belakang mana negak icang. Di belakang. Wih, nyeksek, nyeksek. Man negak ben kéné gati cak liu negak di belakang. Nepukin anak lu di samping icangé. Oh. Ngajak anak alit. Oh, ngajak panak. Ngajak panak. Icang sambilang merokok ban sing yu ariné gitu ya. Oh. Ketaranga, Pak, ampunang ya merokok nggih. Tiang dong ten kéngkén. Nyan panak tiangé bek-bekan. Wéh, bener. To nang ajak anak alit sing dadi ada perokok pasif anaknya. Kekucekang rokoné. Kematian. Oh, ya menéka ngantek digigit adi nyebah ibu itu. Wéh, di paran icangé pulas keteplok gitu ya. Oh. Bu, ampunang masaré di paran tiangé, tiang ton ten kéngkén. Men? Panak tiangé bangun yan gitu. Hah? Panaké cenah. Paling ya, iki panak bapaké, panak tiangé nu cerik, anaké masuk déh. Wah, aduh. Nggih, makin libur yan mara masuk. Wih. Kidang masih jangan. Kidang mai. Wih, katurang suksema. Suksema. Semetoné dini.